birta thanbang Samai Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Botor Keme Committee atum pen isi spelling competitions ajaimek kepalon pon. Lakhang Korophon Nilip MAC constituency keparlo Sanglang Kehat picnic spot along niphai pho Jangmi po 2025 arni isi spelling competitions ajaimek paman pon. Bangso ajaimek along Mister Philip Tisso BKC a presidency maija ponlo. Lamo husarpo atum aphan Mister Sarmon Teron secretary pen ajoksi manpeng kedo Karbi mafla pi pajir pon. Lamo husarpo Reverend B Teron pen ajok jumisen pen ok kaparhi alamthe than pon. Kachepate kehai atum lake first Anondo Teron, second Biren Teron, third Robertson Teron atum pensi nong-e chepalong pon. Botor Keme Committee atum pen Nilip along kethe kiding atum aphan jaimek along khidat pen kecherapdun apot ta kachoro pajir pon. Lamo husarpo kachetong pon lake Reverend B Teron, GB Gambura Teron lapen Nilip along kethe kiding atum rong amekar ke-ongdung pen chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. Tangte alanglitum pen angton alam arjusinang. Nilip pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Nang program pathi ri kom ha. Ha? Nang program pathi bon. Ora Teron atum chingrum nang. Teron dulu tahai ko jalan. Jalan lo, Teron, tenang dulu ke. Dah la, rong ni rong, Teron tenang dulu. Dulu kali. Pen, mate Botor Keme Committee hoi pen pini labangso angling first June Teron Memorial angling competition along nangchetongdun media hoi atum aphan anta me neli ning aklong pen akru pi parpiklo. Pini kechengsi late June Teron angling competition labangso Sanglang Kehat picnic spot along nelitum kebi pon lapen kepachun nong peme pen apot akru pi parpiklo. Lasi labangso angling competition hoi alamthe pini nangchet Lamo husarpo nangchetongdun, Reverend B Teron nangchetongdun pen angling competition alamthe klardak klarsap pen kadokave rat do-an aphan tame kethan pajirmi pon paklar pon pame pen apot alangliphan tame akru pi parpiklo. Lason thakthak si nelitum Botor Keme Committee hoi pen pining kebi pon lason thakthak si ako puthot mo aphong aprek sitame second angling competition kebi ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Lasi labangso Botor Keme Committee hoi pen pini labangso angling competition kebi pon Nilip arat kethe kiding arat atum na alangtum akhei dat pen nelitum aphan nangcherapdun do. Lasi alangtum pini labangso angling competition along nangcherapdun Nilip along kethe kiding do-an aphan tame nelitum Botor Keme Committee hoi pen kachoro pajir pon-iklo. Lasi puthot non kevangji lang an tame ako nelitum kebi pon ahut la ansose Nilip arat atum tame kethe kiding lapen ke participant tame ansose nangpa-ongdunji aphan tame neli chiningri ponlo. Lasi puthot anbak chepate ponlo. Lasi bang 15 angbong pen kechepate angbong pen kechengsi anong-e lake Mister Anondo Teron alanglisi first nong-e chepalong ponlo. Lapen adunthu abangke Biren Teron alanglisi second anong-e chepalong ponlo. Lapen adunthu abangke Robertson Teron alanglisi chepalong ponlo. Chokhela pen nangtan pen sini kevang. Chokhela pen, Chokhela la proper Chokhela along amat non amat bang kep an bang nangchetongdun lapen akaprek a constituency along pen ta bang pho throk lapuson nangchetongdun do. Lasi la kachetongdun an aphan tame neli akiru pajir ponlo. Pining angbong ke lason ok parhi ajaimek deng pon lang ma, mante pining moning ke si deng la ke. Non ke ningkreng mate ningkreng aseason pinak lasi lang bang asap kekreng do lasi ok kecho cho-e lasi ok keri atum ta asap kesiksak do kepalongji aphan sungpik pusi nangthan. Lasi alangtum pen nelitum aphan chiningri ponlo mo barikha lang kethe hole laso program ako bi pon thunon lapen ok bang la ansose long thupo pusi nelitum aphan nangthan do. Lasi nelitum ako non barikha season ahutsi labangso ajaimek ako kebi ponji aphansi nelitum ako chesik ponlo lapen ako do kadokave aphan tame pachini ponlo. Nelitum aphan nangkehang lason ajaimek kebi apot pen ning chingduklo lapen chorolo. Nelitum laso ok keri mane non ningkreng season pima pinak nama lang chithing-o, amatsi keri ta siksak hoi. Amatsi nelitum abangke la ijon jonni vet sitame la neliphansi first pusi lang yo. Sitame nelitum la ansi longthek chotlo la ijon jonni vet tame nangpaklangdetlo. Te la ok keparhi ahut ko nangtum ke kopi pensi parhi-ilo? Nelitum moida pen. Moida pensi parhi. Kopi pi ok lo kelong pon? Nelitum Babuni along, Tengkara along, pen la Siniputhi along. La nangli kelong ok abang ke ko-isi abang ma do ma? Lang ke kam chot tahai 200 gram kedo. Lang kedo. Gram 200 kedo. Lang kedo. Te ok abang do ma mate ok avedetlo? Ok kedo. Ok kedo. Sitame non ke ningkreng ma la lang kachithing lang kekom pen ajoine ma keri abang sum hoi. Ante labangso penang atum ke non akai abang ke current pen pa-short pini hai dokok. Lasi labangso nangtum keparhi pen ok kijum asonsi theklong ma mate koson? Oh, neli matha ahokpet matha abang kijumsi theklong. Ok. Kijumsi theklong de. Oh, kalang tema. Choro lo nang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.